អនុញ្ញាតបន្តជម្រាបជូនព័ត៌មានតទៅទៀតដែលដំបូងនេះសូមជូនទៅសុភាដើម្បីជម្រាបជូនអស់លោកអ្នកបាទសូមជើញចា៎ឥឡូវនេះងាកចូលព័ត៌មានចរាចរណ៍ជាបន្តទៀតពាក់ខ្សែដៃគឺជិះម៉ូតូចា៎ពាក់ខ្សែដៃហើយក៏ជិះម៉ូតូហើយតាក់ដៃចង្កូតគ្នានឹងដួលសន្លប់បរិមាណអ្នកគឺមានខ្សែដៃហើយទៅមកក៏ជិះម៉ូតូដឹកប្រពន្ធត្រូវម៉ូតូចា៎ ត្រូវអ្នកជិះម៉ូតូម្នាក់ទៀតគឺស្រវឹងជិះទៅតាក់ដៃចង្កូតម៉ូតូដោយតាក់នឹងខ្សែដៃបណ្ដាលឲ្យដួលសន្លប់អ្នកពាក់ខ្សែដៃនិងអ្នកបើកម៉ូតូបង្កឲ្យបែកបុកបែកមាត់ចំណែកឯប្រពន្ធនិងអ្នករួមដំណើរជាមួយរងរបួសស្រាលដែលហេតុការណ៍នេះនឹងបានកើតឡើងនៅវិលីមម៉ោង 12:00 និង 20:00នាទីរំលងអាធ្រាត្រឈានចូលថ្ងៃទី 12 ខែធ្នូនៅមុខផ្ទះលេខ107ផ្លូវលេខ3.1ភូមិក្បាលទំនប់សង្កាត់បឹងទំពុនខណ្ឌមានជ
ហើយមានការបោកប្រាស់ជាមួយនឹងសេហាសិបពណ៌ទឹកបីជីគ្នាពីរនាក់ក្នុងស្ថានភាពស្រវឹងទិសដៅពីការទៅលិចច្រាស់ទិសគ្នាខណៈមកដល់ចំណុចខាងលើជាផ្លូវកោងម៉ូតូធំជិះលឿនចាជិះលឿនតែឃើញម៉ូតូគប់ជ្រុងរេពេញផ្លូវខំប្រឹងបន្ថយល្បឿនតែម៉ូតូទាំងពីរគ្រឿងជិះនៅកណ្ដាលផ្លូវដូចគ្នាមកដល់ចំណុចផ្លូវកោងម្ដាលឲ្យម៉ូតូគប់ជ្រុងជិះទៅតាក់ដៃចង្កូតនឹងខ្សែដៃអ្នកបើកម៉ូតូអេបហ្សេត បដាលឲ្យដួលបោកអ្នកបើកម៉ូតូសន្លប់ប្រពន្ធរងរបួសស្រាលរីឯអ្នកបើកម៉ូតូគប់ជ្រុងបែកមុខបែកមាត់រងរបួសធ្ងន់អ្នករួមដំណើរគឺរងរបួសស្រាល ក្រោយពេលកាត់ហើយអ្នករងរបួសអឺចាអ្នករងរបួសបានបញ្ជូនទៅព្យាបាលនៅគ្លីនិកឯកជនចំណែកឯអ្នកបើកបោម៉ូតូបង្កគឺបើកបុកចាបែកបុកបែកមាត់ត្រូវសមត្ថកិច្ចឃាត់ខ្លួនរួមជាមួយនឹងម៉ូតូទាំងពីរគ្រឿងយកទៅរក្សាទុកនៅអធិការដ្ឋានខណ្ឌមានជ័យរងចាំធ្វើការដោះស្រាយតាមផ្លូវច្បាប់ចាឥឡូវ ឥឡូវមួយទៀតចាឥឡូវមួយទៀតចាឥឡូវនេះបន្តចូលមួយរឿងទៀតគឺម៉ូតូសង្កេរបើកបោបញ្ច្រាស់ទិសដៅចរាចរណ៍ទៅបុកម៉ូតូស្មាសចាម៉ូតូស្មាសវីនឹងដួលសន្លប់ការបើកបោមិនគោរពច្បាប់ចរាចរណ៍បង្កឲ្យកើតមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ជារៀងរាល់ថ្ងៃជាក់ស្ដែងម៉ូតូសង្កេរដឹកធុងតកកធំហើយចាដឹក ធុងតកកធំបើកបោបញ្ច្រាស់ទិសដៅចរាចរណ៍ទៅបុកម៉ូតូមួយគ្រឿងទៀតបណ្ដាលឲ្យអ្នករងរបួសដួលសន្លប់ចំណែកអ្នកបង្ករងរបួសស្រាលកើតឡើងនៅវិលៀមម៉ោង 9:10នាទីយប់ថ្ងៃទី11ខែធ្នូតាមមហាវិថីព្រះមនីរេតមុខមន្ត្រីព្យាបាលថ្មីអាស៊ានសង្កាត់ផ្សារដើមកោខណ្ឌទួលកោកប្រពន្ធព័ត៌មានបានឲ្យដឹងថាម៉ូតូបង្កម៉ាកសង្កេរពណ៌ក្រហមមានដឹកធុងតកកនៅលើម៉ូតូបើកបោពីលេខតកើតជិះខាងឆ្វេងដៃបញ្ច្
ចាស់ដែលបានបង្កជាទុក្ខព្រួយដល់ប្រជាជនក្នុងស្រុកដោយសារតែរឿងរ៉ាវនេះបានកើតឡើងនៅក្នុងពេលដែលអ្នកបើកម៉ូតូអេបដេតចំណែកអ្នកបើកម៉ូតូស្មាសវីបណ្ដាលឲ្យដួលសន្លប់ស្រុកស្ដឹងចំណែកអ្នកបើកម៉ូតូបង្ករងរបួសស្រាលក្រោយពេលកើតហេតុអ្នករងរបួសធ្ងន់ត្រូវរថយន្តសង្គ្រោះដឹកយកទៅព្យាបាលនៅគ្លីនិកឯកជនចំណែកអ្នកបើកម៉ូតូបង្កសមត្ថកិច្ចខាត់ខ្លួនប្រកល់ឲ្យសមត្ថការប្រកល់ឲ្យខាងសមត្ថកិច្ចរួមជាមួយនឹងម៉ូតូទាំងពីរគ្រឿងយកទៅរក្សាទុករងចាំធ្វើការដោះស្រាយនៅអធិការដ្ឋានខណ្ឌទូកោកបាទទូរស័ព្ទពីរហ្នឹងគាត់ប្រហែលថានេះទូរស័ព្ទរបស់ជនរងគ្រោះហងមាសជួយថតទុកជាវត្ថុតាងផងហើយលោកបាត់ដោយប្រការណាមួយគាត់ចង់និយាយអញ្ចឹងខ្ញុំជឿឆ្ងល់មិនក៏លឺទូរស័ព្ទពីរហ្នឹងហាមមិនឲ្យថតទេដឹងអញ្ចឹងខ្ញុំជឿឆ្ងល់មិនក៏លឺទូរស័ព្ទរបស់ជនរងគ្រោះហើយក៏មកបាត់បងទ
ដែលបានបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រចាំឆ្នាំដែលបានបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រចាំឆ្នាំដែលបានបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រចាំឆ្នាំដែលបានបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រចាំឆ្នាំដែលបានបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប
ban cho protobat car bakloon, no knong, no glang prum dan, kite can dan, and kite a pung spoo. Dow chap, quarter jun, chumun, pram krum, that sla logo, kuta all b, not that all b chung, robot krum hun chen. But you the tam mun tray, the ban cho to twerk a kangi. កិច្ចការងារនឹងបានដឹងថារថយន្តដឹកជញ្ជូនលើកទម្ងន់កម្រិតកំណត់ទាំង 5 គ្រឿងដែលក្រុមការងារចម្រោះបានខាត់ទុកនាពេលនេះជាប្រភេទរថយន្តហៅថាផ្លូវ 3 ទាំងអស់បាទអូមានផ្លូវ 3 ផ្លូវ 4 ទេណា
នឹងគ្មានស្លាកលេខសម្រាប់សម្គាល់រថយន្តទេអូតាមការចូលពិនិត្យជាក់ស្ដែងឃើញថារថយន្តដឹកជញ្ជូនលើសទម្ងន់កម្រិតកំណត់ដែលមិនព្រមឲ្យសមត្ថកិច្ចត្រួតពិនិត្យទម្ងន់នេះជារថយន្តរបស់ក្រុមហ៊ុនចិនមានឡូហ្គោ រថយន្តទាំងប្រាំគ្រឿងហ្នឹងត្រូវសមត្ថកិច្ចហ្នឹងគឺថាខែសមត្ថកិច្ចចម្លាប់ចម្រុះនៃក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូននិងកងកម្លាំងមានសមត្ថកិច្ចនិងអាជ្ញាធរដែនដីបានឃាត់ទុកបណ្ដោះអាសន្ននិងបានប្រគល់ទៅឲ្យតំណាងក្រុមខេត្តចម្រុះខេត្តកណ្ដាលដើម្បីចាត់ចែងកម្លាំងសមត្ថកិច្ចយាមរក្សាការពារមិនឲ្យទំហំដែលផ្ទុកថ្មប្រែប្រួលខុសពីសភាពដើមទេមានន័យថាពេលឃាត់ ដឹកប្រប៉ុណ្ណាគឺនៅប្រប៉ុណ្ណឹងកុំឲ្យមានការប្រែប្រួលលួចកើបចេញណាយើងខ្លាំងទាំងអស់គ្នាមុនពេលម្ចាស់មកចូលរួមសហការត្រួតពិនិត្យទម្ងន់ហើយរាល់ការចំណាយនៃរយៈពេលថែរក្សារថយន្តក្នុងអំឡុងពេលហ្នឹងតាមច្បាប់គឺថាជាបន្ទុករបស់ភាគីនៅក្រមហ៊ុនមិនមែនជាភាគីរបស់រដ្ឋទេណាអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ថានៅពេលដែលគេឃាត់រថយន្តទាំង5គ្រឿងហ្នឹងសមត្ថកិច្ចចម្រុះឃាត់ គឺម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនឲ្យនឹងអ្នកគ្រប់គ្រងរថយន្តហ្នឹងគឺថាមិនសហការជាមួយសមត្ថកិច្ចដើម្បីថ្លឹងរថយន្តហ្នឹងថាលើសទម្ងន់ប៉ុណ្ណាឬក៏មិនលើសទេគឺមិនខ្វល់បងអញ្ចឹងសមត្ថកិច្ចចម្រុះរបស់ក្រសួងគឺថាទុករថយន្តហ្នឹងនៅខេត្តកដាលដើម្បីរក្សាការពារកុំឲ្យថ្មគ្រោះស្អីនៅលើរថយន្តហ្នឹងគឺថាចេញទីចេញអសោះដើម្បីឲ្យម្ចាស់ហ្នឹង មកសហការថ្លឹងទាំងអស់គ្នាហើយរយៈពេលនៃការរក្សាទុករថយន្តហ្នឹងណាយើងត្រូវរក្សាទុកព្រោះកម្លាំងសមត្ថកិច្ចយាមកាមបាយទឹកស្អីស្អីមិនមិនហ្នឹងជាបន្ទុករបស់ខាងក្រុមហ៊ុនណាហ្នឹងទុកយូរអស់យូរអស់ច្រើនទុកយូរអស់ច្រើនបាទហើយបញ្ហានៃការដឹកជញ្ជូនលើសទម្ងន់នេះក្រសួងតែងតែណាផ្សព្វផ្សាយជាសាធារណៈ ដល់បណ្ដាសាធារណជនទាំងអស់ឲ្យបានដឹងអំពីការដឹកលើសទម្ងន់មិនថាក្រុមហ៊ុនឬមិនថាស្អីទេឲ្យដឹងទាំងអស់ជាឯកជនឬក៏ជាបុគ្គលជាស្ថាប័នអីទេដើម្បីកុំឲ្យមានបញ្ហានឹងកើតឡើងបន្ទាប់ពីច្បាប់គេហៅថាផ្លូវថ្នល់បានអនុម័តឲ្យប្រើប្រាស់ក្នុងឆ្នាំ2014កន្លងទៅថ្មីៗហ្នឹងក្នុងឆ្នាំហ្នឹងប៉ុន្តែខែកន្លងទៅបើហើយបើយោងតាមច្បាប់ស្ដីពីផ្លូវថ្នល់ដែលចាប់ដើមមានប្រសិទ្ធភាពអនុវត្តហ្ន
តិបរិមាលើបណ្ដាញផ្លូវថ្នល់គឺគេបានកំណត់ទៅតាមប្រភេទផ្លូវលបឿនផ្លូវជាតិផ្លូវខេត្តនៅក្នុងនោះមានផ្លូវលបឿនលឿនផ្លូវជាតិផ្លូវខេត្តផ្លូវរាជធានីផ្លូវក្រុងផ្លូវទីប្រជុំជននានាក្នុងខេត្តនិងផ្លូវជនបទត្រូវអនុវត្តដូចតទៅថាម៉េចមើលការកម្រិតទម្ងន់សរុបអនុញ្ញាតអតិបរមារបស់រថយន្តត្រូវកំណត់ត្រឹម25តោនទេសម្រាប់រថយន្តដែលមានផ្លូវ3ណែជួយចាំគ្នាណាដឹកបានទម្ងន់តែ25តោនទេសម្រាប់រថយន្តដែលមានផ្លូវ3គឺផ្លូវទូលផ្នែកខាងមុខរថយន្តដែលមានកង់2និងផ្លូវផ្លួសផ្នែកខាងក្រោយរថយន្តដែលមានកង់8បាទគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងដឹក30តោនសម្រាប់រថយន្តដែលមានផ្លូវ4អញ្ចឹងអាផ្លូវ4ដឹកបាន30តោនគឺផ្លូវផ្លួសផ្នែកខាងមុខរថយន្តដែលមានកង់4និងផ្លូវផ្លួសផ្នែកខាងក្រោយរថយន្តដែលមានកង់8នេះគឺជាខ្លឹមសារច្បាប់ស្ដីអំពីផ្លូវថ្នល់ដែលរដ្ឋសភាបានអនុម័តហ្នឹងតាំងពីប្រមាណនេះមើលខ្ញុំចង់ភ្លេចខែភ្លេចថ្ងៃហីប៉ុន្តែដឹងតែក្នុងឆ្នាំ2004អូអនុម័តថ្ងៃទី3ខែមេសាឆ្នាំ2014បាទហើយច្បាប់ស្ដីពីផ្លូវថ្នល់វាមាន13ជំពូកមាន81មាត្រាបាទ81មាត្រានិយាយពីរឿងផ្លូវថ្នល់នេះយើងគិតពីថ្ងៃរំដោះ1979រហូតមកដល់ឆ្នាំ1998ផ្លូវថ្នល់ផ្លូវខេត្តផ្លូវជាតិមានប្រវែង8600គីឡូម៉ែត្រហើយមកដល់ដំណាក់កាលទី2គេគិតពីឆ្នាំ1998រហូតមកដល់ឆ្នាំ2008អញ្ចឹងវា10ឆ្នាំតាមរយៈគេហៅថា10ឆ្នាំនេះផ្លូវជាតិនិងផ្លូវខេត្តមាន16,600គីឡូម៉ែត្រអាហ្នឹងណា10ឆ្នាំគឺយើងកើនបាន11,600គីឡូម៉ែត្រ
nâng đầm nạ cao tị bay trong cao cứ bị chân nam mà bay mà đo chân nam bị bọn đập bay ba play chết play khát miên bà vái mà mơn bị bọn pram rồi km chẳng lưu hai chiếc mà mơn chiếc bà lưu mà mơn to thế nè chẳng nay ai spiên chlong đây tỉnh lê nè chlong đây sầm mất cái nông bê bà chạy bán đi miên chùm luôn đập bẩm buôn đã khóc bì cả lo máu nó muốn cho nam bọn bởi chất sắp miên spiên chlong trăm tài bì bà bán nâu à lấy những miên đập bẩm buôn à thông thống nó chlong tỉnh lê chlong ấy nó chỉ cả áp bì vọt thay ra chùm hiên kinh cụ dựng thang chẳng có bán áp bì vọt bài liên rồi lắm có ai thả bán áo ta tới múc cũng áo đa thoại cào bà nhóm chung bà bán nắng hay vớ tới sắp hiên bình bà xong tiền chả lấy này bận to cho một đường tiệt cứ cướp nạ trả cho tiệt hay chả cướp nạ trả cho rồi viên một tô nâng một tô bọc nia cứ bay cái đong chầm mò đâu bay cái đong chầm mò mà nuôi đi chầm mò một tô mới chầm mò bên này à mục tương đa dương sơn mặt thay vì chầm mò chả sờ băng sát cứ chỉ một tô ba một tô mới cướp tiệt cứ chơi rồi tự bọc nằm một tô pin nẹp đây bật bốn chỉ sờ xia khăn quen đây bầm rong bắt cho te mà đà lại đua rong rồi bộ pin nẹp đây bật bốn bay cái đong chầm mò nâng rồi gì กับพูนใดจำนายเนี่ยบังกอรองระบุสารการล่างในวิลเลียมมาปรับใบหนึ่งสามสิบนาทียกไงตีดอกมวยไทยธนูตามเพลย์ชีเล็กบุญภูมิจมพูวันสังกัดจอมจ้าคันโปแซนเจโอ้โปแซนเจจ้าสะใสในการไล่การให้บานในดังท่ามุนเปย์การให้มาโตฮองดาตรีมปอกไม้สิริชนะปีปอนดับบุญจีมเนี่ยไอ้ตื่นได้ปีการตะเล็กจำนายมาโตฮองดาตรีมปอกไม้สิริชนะปีปอนดับบุญปอกไม้จีปีเนี่ยประเดี๋ยวปรับปนจีเจนปีเพลย์โอดัมกอบสเลยสะเซียนในขังช่วยได้ตื่นได้ปีเล็ก การบ่มร้องบัดโจเตะก็เตอร์หมดโตจิมเนียไอ้ครองซานเพียบสระวังพองเฮาจีเลื่อนบันว่าน้องหมดโตมีเครื่องเตี้ยโจเตอร์บกหมดโตปีเนี่ยในประปนบรรดาลอยด้วยระยะใดบรอดจิปใดนางสตรีกุจีประปนดูใบดาวจรมอจำนายไอเนี่ยบังก้อคือรองระบุสารกระเปิดการให้เนี่ยรองระบุแต่ปีเนี่ยเตอร์เดมุกระบุในคลินิกลำบุญทอนรวยให้บันทึกการจอจากเนี่ยในกันหลายการให้ดาวเนี่ยรองระบุเตรียมเตี้ยสำนองมือเรือดอลล่าปนตายเนี่ยจิมโตบกมัน พร้อมซองเตะได้อ่างท่ามาโตรองครัวจีเลอเพลบรรจัตตึกได้จราจรขณะได้เตรียมเตี๋ยสำนองมือเรือดลามันพร้อมซองเนี่ยรองระบุส้มอ้อยแต่ช่วยเจนคลายพิเศษบาระบุมาไพ่ใบเมินเรียนปนอก็จุดบังกอในตายมันพร้อมก็เตยสมัติกิจวัวเวงยกมาโตแต่งปีเครื่องเตยเดชาตุกเนื้อป้อจำเจ้าดอสไรเคลียบรรทอนเตียนได้คางรองได้คางพิกีรองครัวบานตูรสับให้ประปนหมดจุดดอสไรให้ประปนมันจองอ้อยสมัติกิจยกเติมยกมาโตเตยเดชาตุกบานช่วยเจนคลายพิเศษบาจำนวนดับเมินเรียดับใบบรรจับเรื่อง บ่าอกุลสมัญญาจุนเรื่องมวยเตี้ยคือกะไรเจ้าเฉาะตู้โทรศัพท์ใดนะมันบานสมรัยเตยปเชียประรดจับบ้านปะกุลเอาสมัติเกจจับใจบนต่อเตี้ยจุนสงสัยใบเนี่ยทวยสการมาเพียบเฉาะตู้โทรศัพท์ใดมันบานสมรัยเตยเหยียดโยมเตยจุบจุนก็หายจากคลาหานปีเนี่ยโอ้บารักคลาหานรู้เฉาะตู้โทรศัพท์ใดใส่สารวะบารักคลาหานปีเนี่ยจีมาโต้ดึงตาม บ่ายจะเตยจุนสองสายใส่ตาเจ้าโอ้อนุเสกแบบว่าเจ้าเจ้าเลยบ่ายเก๋บรรดาเอาเนี่ยคลาหานุเพย์เพย์จีมาโต้ตึกบกรถยนต์ดูเตี้ยตึกปลาโตจุนสองสายหายกับเตยบ้านปะเชียประรดจับขลุ่นเนี่ยจากบุญเนี่ยเยอะเตยสะสู้ตึกดังทาจุนสองสายเฉาะกับโบ๊กเมียนปีเนี่ยรถเก๋มันเนี่ยกลายเป็นจวบเนี่ยดักไว้นั่งไงรถเก๋มันเนี่ยหายเรื่องนี้กลายเป็นการปีมองใบเดือดเซียล ไงมาสมัยนั่งโอ้เก่าเก่าเก่าเก่านั่งตามอดีมสมัยนั่งในมุกสถานตูดบารังตามมหาประเทศแปรมารีวงสังกัดสระเจาะขันโดนเพิ่งยืดจากที่นี้พนมเป็งตามสมัติเกจดังท่ายุบจุนคลาหันได้ดึงจับเจ้าเฉาะนั่งชั่วเวียนซีหัวเพชรเปล่าแต่ยุบจุนเปล่าอายุดาวประมูลชั่งโอ้ก่อนมาเอาเนี่ยเชี่ยเชียงจู่จู่ตูดสับสนะเนยสังกัดพนมเป็งทำไม ขันแสนศกนึกมาเนี่ยเทียชมูพรศกขาบ่าดาศกขาดมองเนาะอายุดับปมเปิลชนะจีเชียงรถยนต์สระในพิธีเล็กดับปมใบเพลย์มณีวงสังกัดสระเจาะขันโดนเป่งจำนายจนสงสัยวิ่งจมือกิชมูไอคลาปรูอัดจนสงสัยจีมวยชมูลีปีเออปรูแต่จันนั่นเนี่ยบ่าอายุมาเพย์มวยชนะจีกรรมกรสำนองแล้วมาเฉาะกีสระในพิธีจู่ตัวสังกายสังกัดตัวสังกายขันหรือใส่เก้า หนึ่งจุดสงสัยจีปีชมูลีพิเรตจมตะเกาลีด้วยคืนนี้อายุดอกมาเพย์ปีชนะอายุมาเพย์ปีชนะบ่าเชี่ยเนี่ยทวีการในห้างกาแฟบ่าสนะในพิธีจู่สังกัดตัวสังกาย
khăn rư xây cao và nơi mà đông đôi kia nè và tam xong đây là bó chân là hàn bó rõ pi nẹ khăn đá mấy nhá đây là cái xe ta chào ta làm với thấy chi tự bốc là hàn cái đua trường hợp trường hợp với nó bán pra bạch đăng tham môn pê cát hai bộ kê cầm phông tài chi mật tàu Honda Dream bó khám ai tam hai bụi thay bè mà đi vông tư đai pi chương từ bốn có bởi tia khơn chân song say bây nẹ chi mật tàu mà vi và bó slap cả phên và bó slap cả phên hay thươi giá cao mập hiếp nó chọ tu sát nì ri Pinery, bà Pinery rong kêu đại cầm bông tới chim mà tô tam plu đọt cá snap chấm riêng ở Peru na ôn sài bong bong sài ôn à bay nẹt đi mò chọt prau hay cái pin nẹt bị khơi cái khơi nhĩ anh đi chọt sợi sát với hai bông chọt ăn hay cái đành tam bà đành tam mà đo trong chấm nốt một tham tu bà răng có chọt tu sạp đại nỉ rong kêu đại chim mà tô mẹ miniscope tại chọt mình ban sầm rách đại sa tại nỉ rong kêu này đau tu sạp chọt nè ban chí rút kích cho bạn ô nên cái đau tôi được sạp chọp ủa thà bị cái ai thà bọn thì lương bùa với cái đau mà chọp mà chọp bạn ở chọp dân chẳng ray vô ở chọp chọp đấy ở bị chọp chẳng riêng anh dân mẹ chấm đại chun song sai pê chọp mình ban xem lại hai khơi như một chun pin nhẹ chi mà tôi bị cào khơi đôi chân đâu có ban bọn đầy hai ở đánh tàm ô đưa tiền anh đi đưa vùng buồn mình đưa đọc ấy đưa đọc mấy anh đưa vùng buồn nó máu đánh ô pin thì ban chết đá rồi ba ở đánh tam rú kê cả tây du chôn qua hai nửa pi nè từ chật pi chứ nè bàn chi mà tốt đánh tam chôn song sai cầm ở thả ăn nè pro đôi khi nè hai ở tới mà đánh giá mà chôn song sai sẽ thay cho hai chôn song sai từ đó các bài sa đi tới sa từ chôn song sai thay thay cho đại thu ở du một chôn qua hai lư bài nít thấy vì phù ta lư thay cho cái đánh hoài rồi cha bạch ngành đại đá bạch kê nè là ngay phải bê bàn chi mà tô từ bốc rụt dân rồi bọc rộng hôn chạy ăn ai biết trên sport bà khiêm an đang khâu đang trái đi vừa xây chế ông lê đi riêng bà bọc hoàn phía mua vậy bà đại chốt nâng mốc rộng hôn tiền lê bàm pi ơ phơi lê mà rồi bỏ mua dân cắt vật nông khăn đồn bình mà đào ai bài càng khẳng mốc rụt dân với chấm này mà tô dù vừa chân khá hán đua từ bà mà tô rồi bọc chân xong xài ô đua từ ọc liền bỏ đua từng pi kriêng chẳng tới cái chặt bàn buôn nè chân chôn sang say mà nẹt không chấm nóng bấy nẹt cứ rất kịch ruột bạt và à lấy nư vô mà po vật nung ấy nắng tới xạ xù tới bận đăng tha à pi nút chôn sang say chọn tù sạp kim bàn rồi đấy pi nẹt ní cứ chiên nẹt là hán đại tam bẩm hán chôn sang say đánh nắng tha là đánh chạm và là chân cái ao đuôi khuôn mà với nhá nè và cái ao đuôi khuôn được với mèo ý định nơi tiết bà nơi tiết đây nơi tiết an tiết các bị kẻ hai bị chia phá rắt chặt bàn bùn nẹt nó một câu hỏi sự mặt tại cây vọt núm xạ xua hút bình chun tới nó có ba po ra cho đồng bay xạ xua bật to tiết từ đằng thá chun song say chọ cả bốp miên tại pi nẹt chậm này pi nẹt tiết đài khla han đánh cháo khla chỉ chun rồng kru chi tự bốc rồng chun trời cầm hôn tia sầm nó hà sấp đô la thế anh nói kru khi tới tại nè từng pin nè miên lôi tại sam sấp đô la có treo lục ni po nó có ba sra cho can văn chẳng hạn can văn chui chén mà pay đô la đào chun đồng cua làm bay song sầm non thay khôi khát rồi dún đi ai mà tô bao chun đồng cua có khôi khát ở miên lôi song đài chấm nay chun song say từng pin nè cầm bông tai cầm khluôn nơi atika khan đồn ping làm bay có sang sầm non rước mình chun từ can từ la ca cả tô tam cho ba từ lọ tỏ tiết pí bọt mơ lùi ba lùi cho nó lùi cho ba và nó dương chui bị cha na khen tới cái nữa bà dương rồi khâu rồi tra khơi khơi thà dụ một chun pin nè đã đánh dụ một chun bay nè chọn tụ sạp đại kia nâng hai khen pay salon sao này pay đã chun song sai sai thà cháo rúi cổ bạc mà tô kịch vĩnh hai từ ba nàng lan kia nè khiếm cái thà bà mình cha lan cùng vô lối lọ mà à lấy nè sầm man ở chết rồi bo bong mì po mình mì po sao cho có chui chanh mà pay đô la và group chun rong kru đã khi chui chung chơi nhá bài từ khai cho chia chun rong kru từ bọc làn kia nè sòng làn ở cái kru thà ở miền là sam sập lá nè cái thà ha sập lá và bởi nhóm có nhóm bọn giờ này từ bây giờ nhóm mình xây miền kì nè dương lướt cho chết chum pu hà nét đá nó ngay cho rum chụp cắt bọt mờ bằng crab bọt mờ su thà thế mấy cái bọt crab bọt mờ này ai smart cái chứ chỉ tu tới cô ca bọt bạp rum một toán cả nã bọt mờ chạy đánh bộ cô na có miên sức nơi không ca chắp chôn sòng sái rư còn nẹp ở vớt bọt mở đài áo tài dương kích khuôn ai tha thì mua dương miên là thực hiện ai tài chạp bán còn áo miên bánh hạ đó luôn dương miên này là cái vay mà dương cái bánh dương ấy chân chật áo mà nè anh ấy cái ạ là nhạt ở chạp
hay chấp bắp mình đón thì tôi thế này đại chấp chứ mình bên mình này là khi từ chấp sẽ và chào bạc căn kí tha chia cá chấp luôn là khâu chấp bắp mềm mà được cái phó chấp bắp chứ mình ai chấm rối người miền ca châu luôn thì sầm nặng và chia bắp tôi tư con ông ca tôi ao sầm rách ban nơi cái thời thời vì thiên này ca bằng crab bọt mờ nâng hay chắc bạn miền cái đặc cô dụ bài cùng miền sao tiếp là bọc cả sùm hạt tây bầm buồn chậm nói nâng chắc vì to là miền ca châu luôn bị bong bong bị chia bớt để giải ca cho mỗi sao tại cách chắc kết thai lược thực chất khnết có vị trí được ở xã đấy nè ở có nên bạn nắng để về anh tịch đá nó giống tuần tới giờ kia với nhá biết đại kia mà đường tiết chả lời mà đường tiệt đường tiết này chả bàn to cho đường chỉ bàn to tiết cứ mà tô pi cường chả bọc nia rong rồi bút ngôn đường sát bún nè chả đi kết tập pi kết bị chiêng sầm nong bạc bò tèng thôm khlân xa chạy bị thua cá chi từ bọc nâng rồi dún cò chua từ bọc nằm tô bị cương tiệt đắc prop bôn nâng côn tôi pi nẹt cứ bật đàl ơi rau đậu bùa ở thung ngôn bay nẹt mà đai nâng côn pro sấy trong này ai ở bốc rong đậu bùa xa rì ai nẹt bóng co rong đậu bùa xa đái cả lau nơi bị liêm màu bật bay nâng sai sầm nịt yộc ngày ti đọc môi khai thnú chùm nơi mộc sà là một trong sặc sà bị chặt sập bạ tam phơi ông nhà mong rực thi cầm buôn sừng cắt nông bình mấy khăn sài sọc bọc phô bọt miên bàn đại đằng thang một bề cát hạt một tàu bóng co mạ sang gầy po cỏ hóm bạc bò bị tự bông tự trường chạy bị thưa cá cứ miên thôm khăn sá một đo chùm nơi càng lơ bàn bắt quen tự bóc nông rực dồn bụi cương mình chăm mạ bạc bò bị cá tấn lệch bật đàn ỏi một tàu bóng co chơi tự bông một tàu hoàng đà trim sri chăn bị bọt đập pi po khăm ứ chi khi địa buôn nẹt ở bụng mặt đai nâng côn tôi pi nẹt côn pro bong ở dụ bảy chăn nâng côn sấy ở dụ bầm mũi khé chạy bị té nông côn bầm nón từ lên té ở bong phố nơi đồng quân mua cam cô thịt thì bạc bò bị lấy tất cả mình toàn đặt đón phong sắp tại chùa cứu thả trả cho mặt đàn ở rong rồi bố thương ngôn tặng bay nhẹ mặt đai nâng côn tại mặt đòn hay chậm này ở bốc rong rồi bố sra lẹ ở nẹ bóng có cầu rong rồi bố sra đài hay cào pê cát hai ở rồi dôn rong cua mình tiêm tia sầm nón tì chậm này anh nẹ rong rồi bố chậm này anh nẹ rong rồi bố tập chị ba lần mình tìm pet hai phía kỳ tặng pí cứ thưa ca cho cha kia đã khang nẹ rong rồi bố khơi nẹ bóng có chia chiêng sầm nón admin lôi cạn có mình ban tiêm tia sầm nón cho đá tia tại chạm đá tia pí rồi để lá khang bóng có song pí rồi để lá đập bay bên chọc đường bà dù từ bên nhà màu con cái này cũng mỗi khái khá là mập mập nè mập mập không bị tối chứ lấy cho rương sờ bài vinh rẽ xmay hong mi HDTV đã cầm bông tài xả là bóng đi cứ thay chùm riêp chun bóng bà ôn xa thì nạ chun mà đoàn tiết bóng bà ôn nơi khai chùm nuôn lãng đọc bay à đọc bay khai đó đã mưa tu bà ông tên chạy cả trái nâng cứ thay đọc bay khai ách mưa rẽ xmay hong mi HDTV bàn thì mùi cư khách cận đá, cầm bông sư, bây vên, tạc cao, rì chật thân đi phân bình, cầm bông chăm, cầm chê, bố sát, bắt đám bông, bắn tìm miên chê, thay em khách bay thăm mây trong cáo này tiết cư xìm riêp, cầm bông thông, nâng bà xây hà nụ, đá cầm vi sạc có, bà chạy cả tê, cầm bông ta riêp chăm, đám láng chìa bắn tọp tới tiết. Bọn phụ ôn đã mưa tạm xa cáp có ai mưa khơi bàn chìa bạch sạp vì rồi hỏi nếp chìa dìm sơ chứ rưu có scan po bằng to được tiết HDTV vinh DTV dương mưa tạm DTV cứ ra mưa bàn bọn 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 bạc DTV cứ ra cho ta lệnh muối hóng mì HDTV nó bị lệnh bí cứ rẽ xoay hóng mì HDTV bọn phụ ôn cái nền tâm cái này ở cơn này bên đi dừng chống sâu màn nhát sầm rạ mà phê dân tích thiết chăm đo bò đầm miên chia cách bằng hào bà sông ở nhà sầm rạ mà phê bà sông ăn nhát bằng to từ tiết hay vẽ đi cư chỉ vẽ trong cao giải trang bằng chóp sông ăn nhát chung thơ sập hiếm muốn được riêng chung bọn miên chi bằng to bà sông trên bọn miên chi bằng to đi cư cần nạp bằng chia ca ai gặp hiệp khăn sàn sọc bằng cho thua ra tập 3 là không một lượt hàn cần nạp bằng chia ca ai gặp hiệp khăn sàn sọc đặc nôm đòi lục mơ mà nất áp hiệp bà khăn sàn sọc bà rộng chả áp hiệp bà rộng chả khăn sàn sọc nâng lục mọ hông áp thị ca khăn sàn sọc bàn đặc nôm cầm lăng cho thua ra tập 3 là không một lượt hàn ca pi rô xìa mong bay nâng đọc đi ti rô xìa thay ti đọc mùi khai thân nu nơi chùm nịch cồng buôn pram pram mùi phùm trong thân nó khẳng lệch sân cắt đặc la khăn sàn sọc
Tam some day look up by wrong hand, ban private dung hand, a bay that sass about the peep, whom come no more crab, rot, but the move same saying, the crumble hand, the no receipt, I can lure, look ban, the norm come lang, some rot, some noon, just a bun neck, no no, come lang, police can't, some noon, more pay bun neck, come lang, brochia cap, peep, whom some noon, sams of net, and come lang, so that knock can't, some noon, pay net, ban chot fur, rot a bar, some noon, prampy tang, sink near, night work car, troop in net, ban top, chuan, some noon, very hocks up, and top, peach round, so type and top, come a car, and eat. តែរកមិនឃើញមានបលល្មើសអ្វីទេប្រជាប្រដ្ឋឃើញសមត្ថកិច្ចទូទាំងខណ្ឌក្នុងរាជធានីភ្នំពេញធ្វើចោះធ្វើរដ្ឋបាលជាញឹកញាប់បែបនេះពួកគាត់សង្ឃឹមថាអាចកាត់បន្ថយបលល្មើសចោលលួចចោលប្លន់ចោលឆក់ករណីឃាតកម្មដែលកំពុងកើតមានជារៀងរាល់ថ្ងៃជាពិសេសគ្រឿងញៀនដែលកំពុងរីករាលដាលពីពេញប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជាមិនថាក្រុងឬខេត្តតាមជនបទទេគ្រឿងញៀនបានផ្សាយភៀសគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ប្រជាប្រដ្ឋរងចាំមើ
ដែលមានសវត្ថិភាពអត់កញ្ចក់និងត្រួតពិនិត្យអាវុធជាផ្ទុះអាចកាត់បន្ថយបាត់ល្មើសនៅសង្គមចា៎នៅក្នុងសង្គមពិតប្រាកដឬក៏យ៉ាងណាចា៎បាទអរគុណណានេះគឺខាន់សែនសុខហើយកលាករងគឺលោកមើលមនិតអភិបាលរងខាន់សែនសុខហើយសាក់ 5 ដែលរឹតលោកបានដឹកនាំកម្លាំងការពារម្សិលមិញនោះចំនួន3ភូមិចុះទៅធ្វើរដ្ឋបាលអញ្ចឹងដែរដើម្បីរក្សាសន្តិសុខសម្រាប់ធ្នាប់ល្អប្រសើរក្នុងមូលដ្ឋានដែលស្មុកស្មាញហើយក្នុងនោះគឺខាត់ខ្លួនមនុស្សបានដល់ពីរនាក់ជាយុវជននៅពាក់ព័ន្ធនឹង ធ្វើនឹងគឺថាគោលបំណងតាមមួយទេដើម្បីធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យដឹងថាអ្នកណាចេញអ្នកណាចូលហើយធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យមានជនមុខសញ្ញានៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងប្រព្រឹត្តបទល្មើសផ្សេងៗកើតឡើងអាណាពាក់ព័ន្ធអាណាសង្ស័យគឺយកមកអប់រំយកមកចាត់ចែងឲ្យហើយចា៎ក៏ឲ្យគោបាត់ទៅធ្វើរបងហ្នឹងហើយធ្វើកុំឲ្យគោបាត់ទៅធ្វើរបងប៉ុន្តែវាចេញស្អីដំបងឲ្យចង់ភ្លេចមិញអឺឥឡូវម៉េចទេអឺភីតតទៀតម
ដែលបានបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលបើកបរអត់ពាក់មួកសុវត្ថិភាពអត់កញ្ចក់ម៉ូតូអត់ស្លាកលេខនិងឆែកឆេអាវុធជាតិផ្ទុះជាដើមហើយធ្វើយ៉ាងណាទប់ស្កាត់បទល្មើសដែលកំពុងតែកើតមានយ៉ាងកក្រើកក្រុងភ្នំពេញជាញឹកញាប់ជាពិសេសបទល្មើសចោលប្លន់ម៉ូតូចោលឆក់ចោលលួចឃាតកម្មនិងគ្រឿងញៀនទន្ទឹមនឹងនេះសមត្ថកិច្ចកាត់ខំពង្រឹងការពារសន្តិសុខសុវត្ថិភាពនៅក្នុងសង្គមឲ្យស្របទៅតាមគោលនយោបាយភូមិឃុ
mấy anh nó sẽ cầm phiếu bỏ ông cái phiếu luôn thôi cái càng nghĩa nó như tới sai chứ nói mình kịch trả chút mới sai ngủ mình được đa đa tích khăn năng tích khăn năng đá chứ mình đem được cái thứ sẽ cầm một phiếu bỏ đồng biên nó bị chăng á lấy dân châu đó rương viên mình chẳng ai vì năng tả đá vì nơi tại không có khăn trả ra cho họ đá đi dùng tam ca bệnh trẻ vì một trái chủng liên lục bàn ở đăng thá không riêng thanh niên phụng bính nâng chập đam cả hơi thở xạ ca chi bằng to tiết chuẩn mũi nâng ong ca chạy ca đã nâng sắc xa bằng thái lưu cùng ruộng bỏ quan stop chồng luôn mà rồi chồng mà rồi chi tăng và thái tiết nâng không riêng thanh niên phụng bính chồng trở nên stop mà rồi thái tiết đó ba bằng tay anh ấy còn chưa cùng ruộng thế mình như mình toàn chập đam chỉ ruộng chỉ riêng tranh màu này lao tì hai cả này thì pin nó cứ tha cầm rung nâng sắc xa âm pin bập bòn chả ra cho nó tu tiếng riêng thì thanh niên phun pin đại miên phun stop hai miên là camera sự vật tập hiệp miên ti bình chia nơi mình ti xa thì lại càng đang chú riêng thanh niên pin chẳng vậy chứ chẳng vậy ta cái bấm pẹt cái rung bấm pẹt stop mà rồi thay tiết hai nâng bấm pẹt camera sự vật tập hiệp nơi tam đồng bòn sầm khăn ở lớn nên miên mà cho nuối này miên chả nữa camera sự vật tập hiệp nữa này nơi ở vùng mua cam câu gì thì có miên nơi spin còn spin là cam còn mặc ra nó còn miên này chứ vì miên chén chứ năng tiết đây là riêng mình đằng gì mình sẽ cứ đầm bon đá u ở long cát từ máu đầm bay chạp rụp hiệp nâng vô máu prà thành xe rồi tây tiệt
bà hơi stop thamay mà rơi nơi không riêng niềm pin đi đã tam pleu cả vạt krong krong vùng mul pleu pi rơi chất sập mùi bà chia chùm núi đã ăn sầm nón bao chụp bón á khung nón chụp bón nâng thui cà phê đồ stop cha đã stop thamay chùm luôn học sập buôn stop nâng đã stop thamay chùm luôn sam sập mùi stop tham tiền hồi chùm này sang nhà trà cho nâng nhiệt ti sầm rạp stop niềm mùi niềm mùi nung miền phía lọ và xa chieng stop cha ơi pi stia trà cho mau nhiệt ti lương stop vì nâng đá đòi xoay bởi vót từ tam rồi dạp bên này ca cọ xe hai nửa bên đây mình miên ca cọ xe tí à mau này tí nâng việc đau mà thoa mà đá huynh hai cái miên nẹ bình chia nơi mình tin xa chia nạ ca ní để ai bình chia bởi quan nửa tí rồi bọc lưu stop nâng cứ tha từ tam bên cọ xe nâng tam bên đầm nạ cá thoa mà đá nâng lo mà dạng này ta vấn đề vì mình nơi cả lại ní dương tha bỏ tố của tha bán mình bỏ tố của tha bán phần thì dây tới đầm bay ao miền cà phê phố đô lọ bờ xa chỉ với cho miền miền đây tha stop khá miền miền sân nhà pruin đã có hôm đã lương đã bài tòng bắn là stop mà chấm luôn tiết cứ vì ở miền sân nhà pruin đây vì còn là miền po mồ mồ có hôm lương bài tòng như thế chắc là năng bị bỏ bạc không ca sầm hết chất này thà ta nơi bên đài phương có hôm bánh chân mùi bỏ mùi chứ ạ còn ta vì ọt miên sở nhà pruôn bánh mà khăn sạm đại tì chẳng bóng phôn mà chân uốn tam tùm lọc bì môn máu cứ dưỡng bọt sạm bàn hồi đợi bọt sạm tới nơi có bá chạp nhẹ này này thà phương có hôm mấy cái tờ phương có hôm mấy cái hôm mốc ta vì ọt miên có hôm mà sạm đại hàm mà ôi tờ nè vì phú hà miên là stop khá lắc vì miên sở nhà pruôn đã thiếu đã cả hòm chắc bị ban nhau tờ nó bị bại chẳng chắc mà thôi ở ai cả phía kia miền cả miền sân nhà pruin miền nghi sư chính ở sân nhà pruin chẳng cài tới miền sân nhà pruin chứ đã cả hòm cứ mình ai tự bàn là bỏ nhà pruin bán nhá nè bà ở con nè nó về chẳng lẽ còn ở miền cao con chả làm kia có báo có lô sư không cả ăn vót nơi bên đây nè là mưa nâng sạ sân nhà sạ cho đây lấy cho rưu mùi tiết rương này cứ tha vì khai thác vị vót cà pi mà sơn bánh cứ cả nấy lục chăn sờ vết đại chi anu bờ thiên phần này sự bằng kết robot sama công sự thị mà độ ad hoc lục ban tự tuôn một loại phiếp đời xa tại cả kèn bệnh đồng slap cà pi mà sơn bánh cứ tha một tay chọn cấp bu robot đi đoạt tha vị ba campuchia đại không nông miền adam pay si phán rồi lịch khai thì ca cả xuống ti sĩ ca cả nào rồi thầm một tay nâng chia nhẹ non biết ti sĩ ca cả nào rồi thầm một tay đom mọi sầm bát đại chi bờ thiên cái nạn cam mà đề ca sự thị mà nu campuchia vì vua vì vẹp con sự thị mà nu lúc bạn đặng non cái nạn prota phu bảo lúc từ cái lúc bình nhiên là khán sắp rồi bảo lúc chăn sự vết đại bàn từ tuôn mồ nạn phiếp đời xa tái trong người càng bệnh đầu ni ní cứ bằng hai nhầm phí ca giúp cho độc đại rồi bảo đi đó thà bị báo một tay chọn cấp bút nơi không nông ca lương cầm bút sự thị mà nu nơi pe đại một tay to su này sự thị mà nu lúc miền bằng há lúc hai tháng mồ nạn phiếp cứ tha từ cái lúc từ cho rùm mô rà nạ tốt chấm bùa cửa xa sọp vì bằng hành ở khơi thá mình men rà thà bị bá bật sức xa rây phiếp rà bọc và chia bà rà tù tư mình men rà thà bị bá cứ thà đã cùng liếp kiếp xong cót lưu môn trái đã thua cái cá nghĩa to xúc này sẽ thị mình đầu tiên bằng đây vì chỉ thoa mặt đá rà thà bị bá mình cố cả bài xến xa mẹ bạc phải gọt từ múc tạm chùm hiên là bà rà thà bị bá cùng dự quái rà thà bị bá ông ca dừng cung dì vớt lúc có miên phán cá đã tổ tu chùm nuôi bì bò rà tê máu xa mẹ áo xa mạch bá nơi à gà hơi đà thạc kẹt cổ rụp cô bóng nón đã đặt nông cổng rung bà bố gió từ mà chạy chùm nuôi nông đôi khi chân vì chỉ thoa mặt đá tới ca thua kẹt ca nghĩa vì ai nâng bật tên bật tới khí đòi biết xong đầy tình tôi vì mình mình ở phần hà chào đề bà phần này sầm khăn nơi đầm miên phần hà hình chân nhưng mà ruông khí nhưng mà rùm lệch tốt áo khí thì quên cho máu vì cứ chứ sầm đang là bậc mẹ lọ bậc vầy ô cô này lấy xong mà nhạt và chọc cho đầu rừng sắp bài mùi tiết cư đã xe mây Hangmeas HDTV xong chùm riêng chung bóng bóng và chia bóng tặng ơ đã cầm phong tè xa ná Hangmeas HDTV và bạn đang thá miễn tù thơ mây mùi tiết cư đã xe mây Hangmeas HDTV đã cầm phong đẹp sai xa là bóng khai chùm luôn đọc bấy để bóng bóng à chờ bạc mơ bán ta mà dạng để bóng bóng bà ra ông tên chạy cả trầy thơ nông nông miên khai cản đá cầm phong spư khai tạ cáo đi tử thân phân bình cầm phong chạm cỏ chê phố sát bắt đồng bó mình tìm miền chơi khai xìm riêng
cầm bông thông và xây hà nụ bông bông để pra tam đi TV cứ tham mưa ban tầm món ở bà nhà chào tê chẳng vừa bông bông tam xài cáp cứ bàn trả hơn hãy hãy chi diêm sơ xoay rô bó nâng scan bó tới cứ tha dân ai mưa rưu cơ tè xả bàn bông bông ai bắt đầu tầm nâng tầm lọc mà huynh thá dàng mạch dàng má làm bài krom gà nghe phí xoạ con cứ tha cài xùm rú bông bình nằm rơi ca bông bông chí bằng to bằng to thì bà hai chia đại cho nắm dương miên cam bị thi ni cam bị thi nu đầm bay cầm đo à rom bông phôn nè cầm ao gai thà thưa ca hot mà ngày pin hai dương mình bàn sập bài chết phần dương miên po đầm miên miên chậm này đăng ấy nó đo chun to là tiên đấy ba lại đo máu chọc ơi lại bàn cà phê mà cài đây mình sạc cà rây luộc tinh chun ọc quân nè đây mình cướp chỉ thạo với cà cái chanh tì tì với chọc vào đây xong ọc quân chung buộc bông phôn và chia bà rõ tu tư đà tam đan tè sản ná đang bị đau mà rồi mà đó chọc mà tôi bây giờ nhóm một trong nước lục miền thi lục miền phía đã cách bẩm pinh cả làng kia than mây bỏ lục chẳng là cả nói chúng rí rí cái nông con cá chun đầm năng po đầm miền đó bóng ôn xa thì là chun để chạp thì ngày chán cứ nhóm vớ tứ cả hai tháng nặng bọc nhóm vinh chạp thì mong phẩm muối đó mong phẩm bật được bởi nhai lục miền thi cứ thả bẩn to thì mong phẩm bấy đó mong đọc cả lại dạng đây và nàng ngày ở côn này chấm pu hờ đại cụ mình đi chạy cắm đại ở lúa bàn con tro hay nâng bẩn to con tro bẩn to đầu tiên đó cam bị thi hòng bia bỏ đầm miến nâng cam bị thi xem xé như là bỏ tu tu hòng bia thằng mù à lên nó chiên tới đó rẻ xong mấy hòng bia HDTV mùi tiệt và ở côn là lấy xong về và chọc trầm nắng hờ giờ ngày chán dừng chuột khnì bẩn to tiệt à